Hello viewers, Global Window itia Kachari Gaon Village, Dimapur te ahi kena ase. Aro olop din age te Global Window pra news report ekta dikhaise. Kute janta khan ke hushiar thakibole aro itia juntu telecom infrastructure company khan chor laga shikar hoi kena takhan tower area te juntu power cable khan etu copper wire pra banai etu laga chor khan laga shikar hoi kena takhan bishi nuksan hua laga opor te bi ami khan news report dikhaise. Aro etu chor hua laga report to ami khan saise koile March mohina pra Dimapur, Chumu aro Niuland te lagatar chor khan pra copper wire to chor kuri kena telecom company khan ke bishi nuksan kuri ase. Etu laga opor te Dimapur hobi, Chumu aro Niuland te alag alag police station te telecom company khan pra complaint bishi darj kurina ase. Aro ami khan huni ase ki chor khan to dhuribo napare. Hoile bi olop hafta ekta jaise ki Diphupar PS te etu copper wire chor kura police khan pra giraftar kurise. Aro company khan pra etu chor to olop mil milap tai laga chehra to ase na nai koina takhan sa time te etu chor to etu telecom company logote len den eku thaka nai. Police khan pra etu laga opor te investigate kuri ase. Hoile bi aji 18 May, Monday morning around Kachari Gaon village te juntu Indus Tower Limited laga etu tower ase, etu laga area te ekta non-Naga etu landlord pra dikha hisab te age to ami khan kobo naparibo, hoile bi timing around 4 baji nishina te etu laga area te VRA battery banks laga power cable juntu copper wire pra banai etu chor kurina lui jabo thaka homoi te etu landlord pra dikhise koise. Tai alarm hoi ja pra chor to polai jaise. Etia Indus Tower company laga technicians khan aise aro takhan etia line to restore kuribole banai ase. So Global Window pra news report age te dikha time te bi bishi bar koise ki India te ami khan saise koile mobile tower infrastructure company bishi ase aro Nagaland te ami khan dikhi pa to Jio laga ase, SN ase, aro etu hi nohoi kena DIT, Tata Infrastructure Limited, aro Indus Tower Limited. Aro etu Indus Tower Limited to company bishi dangor ase, aro takhan pra service provider Nagaland te saise koile Dimapur, Chumu, Niuland aro Peren district te almost 156 tower infrastructure banai kena ase. To aji to ahibi kiman ta saman worth poisa chor kurina jabo thaka bachise, nohole kiman ta takhan etu laga control room area te etu takhan laga line area khan, power line khan nash kuri dise. Etu laga opor te ami khan Indus Tower company laga vigilant taiki bi olop huta huti kuribo, aro landlord pra ki hadsa dikhise, utu manu tu ki nishina ase, nohole chen pechan manu ase na nutun manu ase, etu sob laga opor te bi olop detail pra huta huti kuri sabo. So viewers, etia ami khan tower laga samne te thaka land owner yate ase, kokai. To aji morning juntu chor pra yate copper wire chor kuri thakise, eye witness tu tai thakise. To kinika tai etu chor logot encounter kurise, olop huta huti kuri sabo. Acha, aji morning juntu apuni khan laga mati samne te tower thaka copper wire chor kuri thakise, etu chor to apuni dikha to kiman baji nishina hobo aru tai ki hudise, apuni kinika dikhise, olop koi dibo. Aji phujor te moi uthia tu 4 baji puncha nai. Phujor te uthia tu moi la ghor upor te moi uthisile, tai ahine, "Uncle, uncle," koise, "Hoi," koise. "Koi, Sunday bazar tu rasta tu kun jaga te jai? Ai, phane bi jai, phane bi jai," koi dise moi. Etu pra koa tu tai tai la hat tu mola ase na. To are ko para ahishe etu tu manu tu koi kene moi olop suspect kurise tai ke. To moi phane tower te aha ja tu tai polai jaise to aro. Polaise. To ahi kene sa tu wire khan sob ready kuri kene, roll kuri kene rakhi ase. Etu para chur chur manu eneka koise, tai ke khetaise, ekla tu para nai. To apuni etu pasat te company manu khan ke information dise na? Hoi. Piche te etu tu bacha khan uthaise, bacha khan logote jo phone kuri kene tower khan malik khan logote phone kuri dibi, chur hoise koi kene, koi dibi koi kene moi koi dise. Apuni tai ke dikhise to, tai to sabole kinika, Naga manu na, non Naga na kinika, umor kiman hobo nishina, aro gao to kinika? Etu to Naga manu, Naga nohoi. Plain manu hobo. Kala ase to. Olop khata kuri kene. Etu ase. Aro gao to kinika, patla na mosto na kinika? Mosto ase. To tai saman to ki ki chari kena jaise tai laga? Tai la saman khan, wire khan sob ola tu tat yate rakhi dise. Khali ahi kene ami logote kotha kurise. Aro tai laga saman bi kunba chari dise? Tai la chapal tu chori dise tai. Etu piche te polaise tai. To apuni laga mati te juntu tower ase, etu first time chor hoi ase na dusra time te bi hoise? Dusra din time te bi chor hoise ho. Kiman bar nishina hoi ase na etu? Tin bar nishina hoi ase. So viewers, etia ami khan logote Wati Lepshi, tai to Vigilant Indus Tower Limited laga ase, tai ke bi olop huta huti kuri sabo. Acha, apuni khan juntu tower te chor khan pra copper wire chingi kena loi kena jai ase. Etu apuni khan laga Indus Tower Limited laga kiman ta nishina tower te takhan attack kuri ase. Apuni khan etu laga opor te FIR darj kurina police khan laga findings bi kinika, aro aji morning juntu etu Kachari Gaon te apuni khan la tower area te etu copper wire chor kurise, kiman nishina laga dam worth nuksan hoise olop koi dibo. Bishi thanks, Global Window mohan information dia nishina enia ahina cover kura toh. Mohan Dimapur aro Niuland aro Jammu side pura milai na sir para koa nishina 156 tower ase. Toh tate March mohina para iman chor kuri ase. Toh lagbhag etia 30 up nishina chor hoise side te. Toh chor kura toh pura police ke mohan FIR likhise. Police bi iman tahan bi taklif kurina bisari ase aro investigation kuri ase. Toh tower down kura toh aman sob karone dukh pai ase aro mohan field te kam kura bi iman dukh pai ase. Mainly technician khan hutai chor kuri ase, toh tahan set up kuri toh enia chor kura toh rukhibo lage. Kunuba jana manu hoile etu rukhabo lage. Aji owner para, land owner para dikhi na enia rukha toh company laga bi bishi luksan para bachai dise. Toh enia alertness thakile aman tower kot kot te hoile bi owner khan ke request kuri ase, etu aman sob karone ase. Toh owner khan bi etu nijor laga saman nishina etu caretaker nathakile bi owner para bi ensure hoile aro ward colony te bi youth khan bi olop enia te develop hole bhal hobo. To apuni khan aji morning juntu Kachari Gaon te copper wire chor kurise, kiman worth nishina apuni khan nuksan hoise to? Around approximately 40,000 laga amount iman tak hobo. Aro tar toh tai lui ja nai. Ki hoile owner para dikhise, etu para etu tar toh bachise. Aro ami khan huni ase ki joa hafta Diphupahar te bi enika copper wire chor kura ekjon police para dhurise. To apuni khan bi jai kena etu chor ke saise na sa nai? Apuni khan laga Indus Tower Limited te purana employee khan tu nohoi bola? Nohoi, etu chor toh mohan bi police station te jai na investigation kurise toh yate mohan kam kura nohoi. Etu toh chor, pakka chor manu ase. So, okay, tai tu sabole olop drugs khan abuse kura, substance abuse kura khan nishina dikhi na kinika? Hoi, tai toh drugs kha manu ase. Aro police khan para bi investigation kura toh tai toh ma baba khan bi ase, toh drugs khai na ghor te bi nahi na bira manu ase. So apuni khan aha samay te enika chor laga shikar nohobo karne apuni khan Indus Tower Limited khan bi etu laga area sob te surveillance camera halibo karne apuni khan bhabana ase na nai? Ha, etu mohan bi koi dise, etu pura te nohoile bi target olop side side te ase, etu khan ke lagabole moikhan bi forward kuri dise. Camera, alarm, aro nohoile security light, aro bhal para fencing lagabole sob etu moikhan bi approval te forward kuri dise. So viewers, apni khan huni paise, land owner para koa toh aji morning around 4 AM nishina te ephale jaga para non Naga ekjun tai logot ahishe, ahi kena Sunday bazar laga rasta hudishe koishe. Etu pasate tai huta huti kuram te tai laga hath te dag thakishe, letra thakishe. To land owner toh olop doubt kuri loishe. Doubt kuri kena tai wapas ahi na sa time te toh chor toh polai jaishe koi ase. Ekbar khetaishe, awaz dishe, chor chor kurna. Hoile bi amne samne kun bi thaka nai, chor toh polai jaishe. Hoile bi tai para chari kena ja toh juntu 90 square mm laga copper wire ase, aro 35 square mm laga copper wire etu chari kena jaishe, aro etu hi nohoi kena etu enika taratari chor pola time te tai laga nijor chappal chari kena polai jaishe. To etia yate dikhi ase, Indus Tower Limited laga technicians khan already tower area te public khan network disturb nahobo karne taikhan already restore kuri dishe koi ase. Aro etu ase battery banks, copper line area toh. Aro tai chor para juntu cut kurishe, apni khan dikhi ase. Etu sabi, 90 square mm laga copper wire ase. To tai hatiyar dhura tu bi bishi bhal hatiyar dhuri kena ase. Aro nuksan tu yate Vigilant para koa nishina nearly about 40,000 worth laga nuksan hoishe. Aro ami khan olop age yate ahi kena saile yate dikhibo. Etu 35 square mm laga wire ase, copper wire. Tai sob tayari load kurina jabo time te land owner alarm hoa time te polai jaishe. Saman khan eku lui ja nai, hoile bi company khan toh nuksan hoishe. Etia apni khan dikhi ase technician khan etu tower area te network disturb nahobo karne taikhan restore kurishe. Jodi etu taikhan thik time te ahi kena restore kura nai koile, aru bi mobile company khan para etu Indus Tower Limited khan ke network disturb kura laga per hour te taikhan ke fine impose kuribole ase. To yate technician kiman jon kam kuri ase, taikhan din rat enika copper wire chor kura laga shikar te taikhan nokhomai kena birai ase. Aru yate Vigilant para koa nishina all total 156 tower ase Indus Tower Limited laga, etu Dimapur, Chumu, Niuland aru Peren district te. To yate March mohina para chor hoi ase, nearly about 30 tower te toh almost attack kuri loishe koi ase. Aru yate Kachari Gaon te bi olop din age te niche te tower ekta ase, tate bi copper wire chor kurina lui jaishe koi ase. Aru yate Indus Tower Limited laga Vigilant Wati Lepshi para koi ase ki janta khan ke bi ekta sochna di ase, aru land owner ke bi ekta taikhan request kuri ase ki olop vigilant thakibo lagibo. Hoile bi taikhan etia company logote olop chithi likhishe, chithi likhina etu laga area te CCTV camera aru yate alarm rakhibo, aru etu eneka rati te watch light etu bi taikhan rakhibole laga already chithi likhishe koi ase. Hoile bi company laga procedure ase, procedure hisab jabo. Etu naha age te company khan bishi nuksan hoi ase. Aru police khan bi lagatar etu laga upor te investigation kuri ase. Aru yate Vigilant koa nishina Diphupar te joha hafta chor ekta dhurishe. Saishile drug addict thakishe koi ase. Ama baba bi ase, ghor te naha manu ekta chokra. Aru tai toh survival karne etu copper wire khan chor kuri ase. Aru company khan toh nuksan lakhs hoi ase. 30 tower te copper wire attack kura calculate kuri sabi, kiman nuksan hoi thakibo. Aru etu nohoi kena Nagaland state karne bi etu telecom company, infrastructure company khan karne bi bishi sorom ase ki Nagaland te toh copper wire enika chor hoi ase koina etu company te etu news jabo. Public khan bi bishi hushiar thakibo lagibo, hoile bi company khan ke bi etu kobole mon ase, upai nai, chor laga hath lamba hoi kena jai ase, enika area toh secured fencing halibo lagibo, CCTV camera halibo lagibo, alarm halibo lagibo, aro parishe koile land owner khan ke bi takhan laga area te CCTV hali kena monitor kuribole dile bishi bhal hobo. Ami khan hope kuribo, junto chor pra chapal chari kena jaise, aro jun land owner pra chehra dikhise, police khan investigation kuram te etu chor ke dhoribole laga asan hobole ami khan rukhi thakibo. Viewers khan, hushiar thakibi, hushiar thaka pra ami khan sob bachibo. Etia karne imane. For more updates, apuni khan sai thakibi Global Window. Moi ase Sangam Aier with camera person Mankaba Jamir, reporting from Kachari Gaon village, Dimapur.